Lotshani, ngulungile Mabhena ukhulumako. Nginamukela godi esifundweni sethu sesihlanu. Namhlanje akhe siqale igama elithi isinanazelo. Kaningi uzwa amaNdebele nakufanele ukuthi athi isinanazelo bakhulume bathi isithakazelo. Isithakazelo ligama lesiZulu, kanti ke isinanazelo ngilo lesiNdebele. Manje mntwana ekhaya tjheja lokha nase ukhuluma ukuthi ungathi isithakazelo kodwa uthi isinanazelo. Isinanazelo kanye nembongo kuchiwo njalo ngesiNdebele. Kanti ke ukhumbule godi ukuthi thina amaNdebele asililizeli siyakwakwazela. Asithi lililili sithi kwa kwi. Sinamhlanje sike isifundo siphelela la. Sithemba bona usithabele begodu ungakhohlwa ukudlula ku YouTube uzokusubscribe ukuthi imfundo ezinye ukhona ukuthi uzithole msinya. Siyathokoza.